Apa? Apa? Lesat. Apa? Lesat. Lesat. Hai guys. Hai guys. Subscribe Kaki. yang keras. Kaki. Pohon dan kebun basah semua. Wah, lagi hujan guys. Rintik-rintik hujannya. Hujan-hujan begini enaknya ngapain ya? Masak cemilan guys. Bikin cemilan guys. Bikin cemilan apa? Bikin apa ya? Nugget guys. Iya, sekarang kita bikin nugget dari mie. Yeay, hore. Ayo guys, kita bikin nuggetnya. Ayo. Siapkan bahannya dulu Pak. Oh, pakai mie keriting. Oh, mana? Oh iya, oh mantap. Ayo. Ada apa? Ada semut, mana semutnya? Oh iya guys, ada semut guys. Mana semutnya ini? Tuh, semutnya lari-lari guys. Itu Mbak. Semut, Mbak. Oke. Apa? Oh, direndam dulu pakai air panas. Direndam dulu ya Mbak pakai air panas ya. Oh, oke. Wow. Ini pakai air panas guys, biar minyak mengembang. Oke. Oh, siap. Guys, kita pindah ke teras tadi ke resik. Hujannya berisik guys. Oh, tadi di garasi berisik ya. Hujannya deras banget di itu seng guys. Banyak suara hurufnya. Kita pindah ke teras. Oke, dibuka. Sudah mengembang belum minyak? Ayo dicek. Ayo. Wow. Tahu ya? Iya. Oh, ada petir guys. Takut petir enggak? Takut. Itu namanya api. Oh, api. Oh, itu namanya api. Udah mengembang belum minyak? Udah. Kita buang airnya. Guys, kita pindah ini guys, karena tadi di teras itu hujannya banyak petir, makanya kita masuk ke dalam rumah ini guys. Ya? Iya. Tadi petirnya keras banget tadi ya? Iya. Oh. Kasih apa? Terigu guys. Oh, dikasih tepung terigu. Oh, kasih tepung terigu ini guys. Oh. Guys, kita pindah tepungnya guys. Oke.
Aduk-aduk. Apa? Kasih bumbu. Biar apa? Biar enak. Oke, ayo. Kasih telur. Oh, oke, ayo. Di sini. Oke, ayo buka. Ke sini. Wow. Iya, kumpulin sampahnya. Ayo, diaduk-aduk, guys. Wow, sudah siap. Terus kita apain lagi nih? Bentuk-bentuk cake. Oke, tapi cuci tangan dulu ya. Oke, cuci tangan dulu, guys. Ya, oh iya, ini bentuk-bentuk kayak gini ya. Nah, bentuk-bentuk gitu. Mau dibikin bentuk apa ini? Kita kuning, guys. Oke, oh ininya diguling-gulingin dulu. Oh, diguling-gulingin kayak gitu. Oh iya. Oh, taruh di sini dipisah ya. Oke, kita pisah dulu guys. Ini yang sudah pakai tepung manis. Oke, ayo. Wow, ini pakai kompor guys. Kompor mini. Ya, ini kompornya kecil, pakai minyak tanah guys. Dulu tutup minyaknya. Oke. Halo banyak. Bunda. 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 Ih, lagi ngapain itu kinarnya? Ini sudah matang apa belum, Mbak? Wow, belum matang, guys. Ini sudah hampir matang tapi ini. Harum, guys. Harum. Harum, guys. Ternyata ini harum banget. Pasti sedap banget ini nanti, guys. Mantapnya. Wow, ini sudah mulai coklat ini. Ini tandanya sudah matang. Ayo kita angkat. Wow.
Oke. Taruh dulu, kita goreng lagi guys. Apanya? Apanya? Kita makan. Oh, nuggetnya udah matang. Oke, yuk kita makan. Ayo guys. Ayo. Oh, panas. Tiupin dulu. Oh. Kayak gitu niupnya. Apa? Mantep. Mantep guys. Enak nggak? Enak. Gurih nggak? Lezat. Apa? Lezat. Apa? Lezat. Apa? Mantep. Mantap ya guys. Enak nggak? Enak. Gurih ya. Lezat nggak? Lezat. Lezat. Ayo mau lagi. Mantep. Oke guys. Terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa. Betul. Jangan lupa share ya guys ya. Jangan lupa bahagia juga. Oke, dadah.